Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Йӕ тыхы бацыд хицауады уынаффӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ иссӕуынц къорд карантинон мадзалы, цӕмӕй республикӕйы территорийы коронавирус ма фӕзына ӕмӕ ма апарахат уа, уый тыххӕй. Уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, уый базоныны тыххӕй нӕ исӕн къорд азылд Цхинвалы уынгтыл. Хицауады рабадты дзырд цыд Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирусы ныхмӕ цы къахдзӕфтӕ хъӕуы саразын, уыдоныл. Ист ӕрцыд къорд мадзалы, цӕмӕй ацы вирус республикӕйы территорийыл ма фӕзына ӕмӕ ма апарахат уа, уый тыххӕй. Республикӕйы ацы вирусӕй рынчын адӕм нӕй. Куыст цӕудзӕн, цӕмӕй дарддӕр дӕр коронавирус ма ӕрбахауа Хуссар Ирыстонмӕ. Хицауады рахӕсгӕ уынаффӕйы ис къорд карантинон мадзалы. Я еще раз хочу обратиться к населению нашей республики. И очень прошу, чтобы более серьезно относились к этой пандемии. Мы все прекрасно видим, какие меры предпринимаются во всем мире, какие меры предпринимаются в Российской Федерации. И те ограничительные меры, может быть, в какой-то степени и радикальные, мы ко всем этим мерам должны отнестись очень серьезно. Понимать, что не дай бог, если хоть один случай выявления COVID-19 будет в Южной Осетии, Карантинон мадзӕлттӕ цалынмӕ сӕ тыхы уой, уӕдмӕ урӕд ӕрцыдысты сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн центртӕ, компьютерон клубтӕ, спортивон объекттӕ, уыдон нымӕцы тренажерон залтӕ, бассейнтӕ ӕмӕ секциты куыст. Афтӕ ма ӕхгӕд ӕрцӕудзысты ӕппӕт базарадон объекттӕ дӕр ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ. Фӕлӕ ма куыст ӕххӕст кӕндзысты хӕлцадон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг уӕйгӕнӕн дуканитӕ, афтӕ ма афтиӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд гигиенӕйы ӕрмӕджытӕ уӕйгӕнӕн объекттӕ дӕр. Абон нӕ исӕн къорд азылд Цхинвалы централон уынгтыл ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй ӕрмӕст къорд амалиуӕггӕнӕджы сыхгӕдтой сӕ базарадон объекттӕ. Бирӕтӕ нырма дӕр кусынц ӕрвылбонон режимы. Гӕззаты Елена Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Алӕвӕрд Дӕ изӕр хорз Ирыстоны уазӕг уыд Цхинвалы администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Лолаты Жаннӕ. Сӕ раздӕр дзырд цыд карантины рӕстӕджы ахуырадон процесс куыд цӕудзӕн, ууыл. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Цхинвалы администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ радта къорд фарстӕн, кӕцытӕ фылдӕр хай уыдысты дунейы коронавирусы пандемияйы аххосы тыххӕй карантин 12 апрелы онг хаст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Алӕвӕрды амонӕг Цхуырбаты Ольгӕйы цымыдис кодта, скъоладзауты ахуыры программӕ куыд сых кӕндзысты, уымӕ. Лолаты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл бирӕ уынаффӕ кодтой, хъуыды кодтой ахуыры процесс дистанционӕй ауадзын. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй скъоладзауты фылдӕр хайӕн ис ӕрмӕстдӕр смартфонтӕ, къаддӕр та планшеттӕ ӕмӕ компьютертӕ. Уыцы хъуыддаг та бӕрӕг зындӕр кӕны ахуырдзаутимӕ куыст. Учителя и в Министерство образования пришли к выводу, что все-таки мы даем рекомендации по поводу огромного количества онлайн-платформ обучающих, но учителю дается право, как ему удобнее и как в ситуации с каким-то классом, все-таки организовать этот процесс дистанционного обучения. Я бы выбрала процесс через WhatsApp. Как? Я могу через классных руководителей скинуть ссылку на видеоурок, их огромное количество в интернете. Я его скидываю классному руководителю. У всех классных руководителей из группы своих учеников они скидывают в группу ученикам. Естественно, голосовым сообщением или каким-нибудь другим вариантом СМС я скидываю домашние задания после того, как они просмотрели урок. Вопрос, а как я буду уверена в том, что домашнее задание выполняется? А очень легко. Мы же когда-то выйдем с карантина. Пускай приходит ученик и будет хвастаться тем, как он, сидя в карантине, работал и предоставит мне тетрадь с домашними заданиями. Лолаты Жаннӕйы ныфс ис ӕмӕ ахуырдзаутӕ карантины рӕстӕджы хӕдзары бадгӕ бафӕнддзӕнис ахуыр кӕнын, цӕмӕй фӕстийӕ ма баззайой скъолайы программӕйӕ. Уыцы хъуыддаджы стыр бынат ахсынц ныййарджытӕ, кӕцытӕ сын хъуамӕ баххуыс кӕной хӕдзары ахуыр кӕнынӕн. Цхинвалы администрацийы ахуырады управленийы горӕт скъолатӕн бацамондзӕн ахуырадон процесс онлайн-программӕтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕн сӕ бон уыдзӕн ахуыр кӕнын. Из Министерства образования мы получили огромное количество образовательных платформ. Эти платформы, кстати, сейчас до 12 апреля предоставляют услуги абсолютно бесплатно, хотя говорят, что огромное количество денег требуется для того, чтобы пользоваться этими платформами, но это неправда. Во всяком случае, я знаю, что в первой школе они уже работают на онлайн-платформе uchi.ru, и я не знаю, что точно до 4 или до 5 часов они абсолютно бесплатные. Начальная школа уже как бы привязана вот к этой платформе, и у них какие-то сдвиги есть. Я знаю, что есть сдвиги через работу, работа через WhatsApp во второй школе. Во многих школах уже какие-то моменты вот дистанционного обучения уже есть. Лолаты Жанна ма фехъусын кодта, карантинон мадзӕлттӕ кӕй сты рӕстӕгмӕ ӕмӕ куы фӕуой, уӕд скъолаты куыст кӕй цӕудзӕн ӕрвылбонон режимы. В социальных сетях очень много людей обсуждают эту тему, говорят, что даже вот эта вот пандемия коронавируса выдумана специально для того, чтобы образование перевести совершенно в иной формат, и многие в это верят. Да, есть даже слухи, что вслед за этим пойдут сокращения среди учителей. Никаких сокращений не предвидится. Главное – здоровье наших детей, жизнь наших детей, поэтому и карантин. Как только мы выходим с карантина, абсолютно нормальная форма работы, какая была, такая и продолжается, господи. Это стопроцентно, могу всех успокоить. Дзырд ма цыд, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы дунейы коронавирусимӕ уавӕр ма фӕива, уӕд ахуырадон уагдӕтты цахӕм мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл. Я хочу успокоить всех. Мне так кажется, как учителя имею в виду, что все равно в будущем году, когда я приду, допустим, и если в этом году мои 9 10 классы не закончили программу до конца, не успели мы закончить программу, да, мы приходим в сентябре, я очень сильно постараюсь в лекционном варианте курс 10 класса закончить в 11 классе в начале прямо учебного года. Какие-то моменты урока, какое-то количество уроков, конечно, мне придется занять за курс 11 класса. Комкоммӕ эфиры ма сдзырдтой ӕндӕр актуалон фарстытыл. Будучи на должности начальника управления, вижу, как молодые после окончания своих факультетов приходят, пишут заявления, и мы их заносим в электронную очередь. Сколько заявлений на сегодняшний день? Ну, у нас очень много психологов. Ну, в школе штат психолога – это один на большую школу, ну, может, максимум два. Сказать, что очень много русистов, у нас их нет. Сказать, что очень много математиков, у нас их нет. И это те дисциплины, которые действительно сейчас у нас немножко хромают. Сказать, что физиков у нас их нет. Есть учителя осетинского языка и литературы, и есть учителя английского языка, потому что этот факультет у нас довольно-таки, эти факультеты вообще сильные, и у студентов там, наверное, тоже много. И поэтому учителей вот этих направлений осетинский язык и литература английский, их больше. Но химиков очень мало. Гӕззаты Еленӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. В школах есть. Санитарон ӕгъдауӕй лыг цӕуынц Цхинвалы хурныгуылӕн фарс хъӕды бӕлӕстӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зӕронд ӕмӕ хус бӕлӕстӕ ралыг кӕнын. Ахӕм куыстытӕ конд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. В 1960 году и с тех пор здесь не проводились никакие рубки. Никакие рубки. Значит, соответственно, там есть двухствольные, угнетенные, высохшие, друг другу мешают эти деревья, и поэтому требуется изреживание, то, что мы сейчас проводим здесь. Если мы сейчас их не проведем, здесь может при выпаде снега произойти снеговал или снеголом. Ацы аз Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕххӕст кӕны 75 азы. Уый цытӕн нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕйраджыдӕр сӕ хайадисджытӕ уыдзысты, ацы уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыдон. 1942 азы хӕсты быдырмӕ ацыд не мзӕххон Беппиты Владимир дӕр. Ветеранмӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Беппиты Владимир райгуырд 1924 азы Знауыры районы Балтайы хъӕуы. Скъола каст куы фӕцис, уӕд райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ӕмӕ Беппийы фыртмӕ дӕр ӕрсидтысты ӕфсадмӕ. Иу аз уал ахуыр кодта Бакуйы ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны. 1942 азы та йӕ акодтой тохы быдырмӕ. Фашистты ныхмӕ тох кодта Керчы. Ам фӕцис уӕззау цӕф. Цалдӕр бон уыд мӕрдты хсӕн, фӕлӕ йӕ ссардтой ӕмӕ арвыстой Ташкенты госпиталмӕ. Ӕрсыд ардӕм ион сӕ куыста счетоводӕй, стӕй директорӕй дӕр баурӕдтон колхозы. Ӕмӕ сӕфсырон фашист. Йӕ уӕхск Мӕ къух мӕнӕ хусгонд офтӕсырон. Мӕ взарӕн куысту. Хӕстӕй ӕрӕздӕхыны фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ ӕмӕ каст фӕцис иттӕг хорз нысӕнттыл. Уый фӕстӕ кусын райдыдта Балтайы скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Беппиты Владимир бирӕ фӕлтӕртӕ схъомыл кодта. Йӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Ӕркодта бинонтӕ дӕр ӕмӕ бирӕ азты фӕцардысты хъӕрмудӕй. Йе мкъай Хаситы Мария та уыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Схъомыл кодтой ӕртӕ чызг ӕмӕ иу лӕппуйы. Беппиты Владимирӕн ис дыууӕ хъӕбулы хъӕбул ӕмӕ цыппар та сты уыдон хъӕбултӕ. Владимирыл цӕуы 96 азы. Хъыгагӕн, не нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ, уымӕн йӕ бон не ссис, цӕмӕй нын йӕхӕдӕг радзырдтаид йӕ хӕстон фӕндагы фӕдыл йе мгӕртты тыххӕй. Фӕлӕ нын арфӕ ракодта, цӕмӕй ныры фӕлтӕртӕ хӕст макуал феной. Уыдон кинойы дӕр мӕлӕт. Фены дӕр сӕ ма фены. Ветераны хъӕбултӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ-иу сӕ фыд нӕ уарзта стыр фыдыбӕстӕйон хӕсты цаутыл дзурын, зын ын уыд йӕ зӕрдӕйӕн. Фӕлӕ хӕстон архайдтыты тыххӕй цы зонынц, уыдӕттӕ сын радзырдта сӕ мад. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Беппиты Владимир хорзӕхджын ӕрцыд ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Уыдоны хсӕн ын иуыл зынаргъдӕр у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг къӕпхӕны орден. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та цыппар рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгасӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та хсӕз. Къуайсай дӕр ивгасӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 5 уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5 рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгасӕст бонӕй 12 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 7 уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.